mtsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse. Kuonetsa mphamvu zanga muvoti kusankha mtsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera mathoka kumbali mphamvu zanga zili muvoti ufulu wanga uli muvoti voti yanga Malawi Electoral Commission ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili muvoti ufulu wanga uli muvoti voti yanga voti yanga kulimbikitsa mtsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse. Kuonetsa mphamvu zanga muvoti kusankha mtsogoleri wolimbikitsa umodzi kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoyera mathoka kumbali mphamvu zanga zili muvoti ufulu wanga uli muvoti voti yanga Malawi Electoral Commission ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera. Madzulo pambana kulikonse muli afekanso nthawi ya programu ya kalembera wachisankho pamene timaonekerana zokhudza amene ntchito ya kalembera ikuyendera komanso timakupatsani mwayi ofotokozapo zina ndi zina zimene mwakhala mukuziona madera osiyanasiyana a dziko lino. Ine ndi Dickson Chivwati Gono ndipo mu studio muno tilinso ndi akuluakulu ochokera ku Malawi Electoral Commission komanso ku bungwe lija la National Registration Bureau. Tili ndi ano chikhungu takulandirani komanso tili ndi wapampando wa bungwe la MEC amene wandi Justice Annabel Ntalimanja. Zikomo kwambiri. Tilinso ndi a David Matumika Banda. Zikomo kwambiri pondilandira program imeneyi. Komanso tili ndi a Hastings Bota. Zikomo kwambiri. Chabwino amene ndi amene tinawo program imene ya dziwani za kalembera wachisankho pamene tifotokoza kuti mukhalenso mukudziwa zambiri zokhudza amene ndondomeko zonse zikuyendera zokhudza chisankho chimenechi cha 2025 kusankha mtsogoleri wa dziko aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Timakupatsaninso mwayi makamaka opereka ndemanga zanu menenso zinthu zilili kapena kuti mene zinthu mukuzionera. Tiyambe ndi acheya popeza kuti lero ndi tsiku lachinayi tikukambirana nkhani zimenezi komabe nkumakumbutsana kuti kodi chimafunika nchani kuti munthu makamaka akakwanitse kulembetsa nawo. Zikomo kwambiri mundilole ningokumbutsirabe kuti tili kutiko timwina ina nkutimvera koyamba gawo lachiwiri likuyenda ndithu ndipo tili ku Nkhatabe ku Lumphi komanso kulikoma tili ku Kasungu municipality ku Dowa ku Nchinji komanso ku Nchewu ku Zomba City Blantyre City Cholo komanso Luchenza. Ndiye kufika funso limene mwafunsa kuti kodi chofunikira ndi chani kuti munthu akalembetse. Choyambirira munthu akhale kuti ndi nzika komanso zaka zakubadwa zinafika 18 pa tsiku lolembetsa. Ngati sizikhala kuti zakazo zakwana 18 pa tsiku lolembetsa ndiye kuti pa 16 September 2025 azakhale kuti zaka zakubadwa zakwana 18. Malinga ndi malamulo athu chofunikira kubweretsa pozalembetsa nkalembera ndi chaunzika
chifukwa lamulo likufotokozera kuti umboni ovomerezeka ndi chiphaso chaunzika kusonyeza kuti munthuyu analembetsa ndi anzathu aku NRB. Motero amene akubwera kuzalembetsa akumbukire ndithu kuti anyamule chaunzika chawo. Chaunzikachi chomwe masiku ake adakalipo choti cha valid chikugwira ntchito ndithu, komanso choti chinapanga expire chikugwiranso ntchito. Koma aliponso anzathu ena amene kulembetsa analembetsa koma mwina chaunzikacho chinasowa kapena chinafufutika kaya chinasweka, amenewa afike ndithu chifukwa chokuti kumasenta kwathu tili ndi anzathu aku NRB amene akugwira ntchito ya verification kuchitira umboni kuti uyuyu afikayo ngakhale chiphaso chake chinasowa koma mukaundula waunzika alimo, akaona ndithu kuti dzinalo lilimo akumamutulutsira kaslipi kapena karisiti kamene kali ndi dzina la munthuyo, nambala yake ndithu national ID namba yake komanso tsiku lake lakubadwa. Kachipepala kameneka ndiye kuti akatenga kupita nayo ku desk ya meki kuti amulembe kaundula wa voti. Komanso pala anzathu ena amene sanalembetseko chikhalire amene wabwerenso chifukwa choti anzathu aku NRB akhazikitsanso ndondomeko zothandizira aliyense amene sanalembetseko kaundula waunzika kuti akatsatira malamulo awo ndi ndondomeko zawo. Ngati ma processes zonse zayenda bwinobwino ndithu munthu wavomerezeka ndiye kuti ampatsanso kaslipi nanena kaja kamene apitire nako ku desk ya meki kuti amulembe kaundula wa voti. Zikomo. Chabwino, tisanamve kuchokeranso kwa anzathu kuchokera ku bungwe limene la meki, tamva kuchokera kwa wapampando wa bungwe limene amene ndi Justice Anabel Ntalimanja. Timafuna titadziwa kwa anzathu a NRB kuti pazina zomwe anthu anafotokozapo makamaka zokhudza zotsamwitsa zimene akukumana nazo madera osiyanasiyana amene kufikira lero lino mwathanawo bwanji mavuto amenewo? Zomwe kwambiri ife monga NRB pachiyambi pa phase 2 ya registration takhala tikukhalisa makina athu kuti ite kutsimikiza nivomeza ngati munthu analembetsa kale. Kwa hiyo amene sanalembetse takhalizanso makina athu akuti anthuwo athandizidwe kuti alembetse nafe ndipo akalembetsa ife tikapanga kafukufuku wathu kuti munthu yodi ndiwoyenera kuti alembetse tikumpatsa risiti yokuti akaonetse kumene kuti alembetsedwe. Pa chifukwa chimenecho masiku yamba inde panali kavuto kena ndi kena, koma pofika pano mavuto onsewo atha ndithu ndipo anthu akuthandizika. Senta iliyonse munthu amene sanalembetsedwe athandizika, mafomu alipo kuti athe kuyamba process ya registration mpakana zonse zikhala bwino kuti alembetsedwe mpakana alembetse ku meki. Onse amene analembetsa koma alibe chiphaso nawo sakuthandizidwa kuti apeze mwayi wakuti akalembetse ku meki akadzera pa desk ya NRB. Chabwino, tibwerera kwa anzathu a meki, nkhani yokhudza ziganizo zikulu zimene zimachitika kuti kodi zimachitika motani, chifukwa pakali pano pali zambiri zimene zikumalankhulidwa zokhudza mwina mmene ndondomeko ikuyendera, komano pofika kuti mwakwaniritsa ziganizo zimenezi pamatsatidwa ndondomeko zotani? Ndingonena mwachidule kuti ziganizo zonse za Malawi Electoral Commission zimapangidwa ndi Electoral Commission ngati bungwe, osati kunena kuti chiganizo china chimapangidwa ndi a chairperson kapena kunena kuti chiganizo china chimapangidwa ndi a chief elections officer kapena a director of electoral services. Chiganizo chilichonse cha bungwe la Electoral Commission chisanalengezedwe pamakhala ndithu ndi kuti panali mkumano wa bungwe limene la Malawi Electoral Commission, ndipo pakuzokambira nazo pa meeting ndikuti amagwirizana ndikupanga chiganizo chimene either ngati chikhuza ndithu tiudziwise ma stakeholders ndikuti adziwisidwa ma stakeholders pakachitika meeting. Mungofuna kutsindika kunena kuti palibe chiganizo chinthu olo chimodzi chimene mungachiloze kunena kuti chiganizo ichi anapanga ndi chairperson a Malawi Electoral Commission kapena kunena kuti chiganizo ichi anapanga ndi a chief elections officer a Malawi Electoral Commission. Ndiye kuti ziganizo zonse zonena kuti even tiyambepo kalembera tisinthe makina olembetsera mavoti kapena tsiku lozaponya voti tikakhala ndi ma by elections lipangike tsiku lotani, zonsezi Electoral Commission imayeneka kuti ikumane
amayitanizana ndikupanga meeting ndikupezeka kuti chiganizo chimene achipange pa tsiku limenelo ndi chimeneno amalengeza tsopano kuti bungwe la electoral commission lapanga chiganizo chotere. Ndingofuna kupereka chitsanzo kuti monga mwadziwa talengeza kunena kuti tsopano tili ndi ndalama zimene zizalipiridwe ndi makandidate kuti apikisanawo pa chisankho, nditi chimene chichaso ndi chiganizo chimene chapanga ndi bungwe la Malawi Electoral Commission. Mwa malamulo amanena kuti miyezi 6 tisanafike tsiku limene anthu azapereka zikalata zoti apikisanawo pa chisankho, bungwe la Electoral Commission likuyeneka lipange ma nomination fees. Ndiyo pamene pachaso mukhoza kutsimikizika kunena kuti panali msonkhano kapena nena kuti meeting ya Malawi Electoral Commission, ndiye kuti atakambirana ndipo anagwirizana ndithu kuti pomafika chisankho cha 2025 ndalama zimene zizaperekedwe ngati nomination fees zizakhale monga mene talengezera muja. Ndiye mongofuna kutsindika ndithu bungwe limene limagwira ntchito ngati mabungwe ena onse, palibe chiganizo chimene chimangidwa ndi munthu mmodzi yayi, amakhala ndithu pansi ndikukambirana nkunena kuti papangike chiganizo. Mwina mtsogolomu ngati khale kuti tikufunikabe tifotokozanso ndithu kuti even kunena kuti tikapanga chisankho zotsatira zimayenda bwanji kuti bungwe la Electoral Commission lipezeke kuti tsopano tili ndi zotsatira zonena kuti a chairperson alengeze kuti chisankho chayenda motere. Mwina tifotokoza tikamapita mtsogolo ndi program imeneyo. Zongambira chabwino. Chinthu china ndi nkhani yokhudza malamulo a chisankho. Timamva kuti chisankho makamaka bungwe limene la MEC limayenera kukambirana ndi zipani za ndale njira zosiyanasiyana zoyendetsera chisankho. Timafuna tidziwe kuti malamulo a chisankho cha dziko lino pa nkhani yokhudza mmene ndondomeko imene imakhalira zimatani kwenikweni, chifukwa zipani za ndale takhala tumvapo kudandaula, koma mumatsata njira zotani makamaka kuti mumvetsetsane ndi zipani zimenezi. Mwina mongowunikira chabe kunena kuti sikuti ndi chiganizo chilichonse chimene bungwe la Electoral Commission limayeneka kuti likambirane ndi azipani. Izizi zimachitika chifukwa chakuti mmene malamulo asintha mu chaka chatha cha 2023 tinanena ndithu kuti bungwe la Electoral Commission linapatsidwa mphamvu ndithu kuti ntchito zina ziziyenda mwachangu tikhoza magwirisa ntchito makina kapena tinene kuti technology kapena ukadaulo wina uliwonse umene ulipo pa kayendetsedwe ka chisankho. Komano mmene amasintha malamulo amenewa bungwe la anyumba ya malamulo ananena kuti Malawi Electoral Commission likakhala kuti lifuna kupanga chilinganizo choti tiyambe kugwiritsa ntchito ukadaulo kapena unena kuti technology kapena unena kuti makina, pazikhala kuti tadziwise achipani kuti pakhala kusintha kumeneku, ndiponso ngati pali zokambirana zina ndi zina tipange zokambirana zimenezo kuti ife Electoral Commission tsopano timagwiritsa ntchito makina awa, tsopano pali kusintha tifuna tiyambe kugwiritsa ntchito makina awa. Pa Chingerezi amati consultation, chichewa chake sindikudziwa ndithu bwinobwino, mwina ndi kuwadziwisa komanso ndikukambirana ndithu kuti timalowera uku tsopano tikulowera uku ndi kukambirana kwake ndi kumenekoko. Koma osanena ndithu kuti chiganizo chilichonse chimene bungwe la Electoral Commission limapanga then tizikambirana ndi azipani. Yes, zimayenda choncho ya. Chabwino, funso langa lotsatira tikhale ndikufunitsa kumva kuchokera kwa MEC komanso NRB, chifukwa tikamakamba nkhani ya chisankho anthu ambiri samaona kusiyana pakati pa bungwe la NRB komanso bungwe la MEC. Timafuna mutilongosolere kuti kodi mabungwe awiriwa amasiyana bwanji makamaka pa ndondomeko imeneyi imene tikuchita pakadali pano. Zikomo kwambiri ndifotokoze kumbali ya MEC. Monga tonse tikudziwa bungwe la MEC linakhazikitsidwa kuti liziyendetsa zisankho m'dziko muno. Uwu ndi udindo wa MEC kuti ngati pakufunika pachitike chisankho, kaya ndi chisankho chachikulu ngati chimene chikubwera 2025 ichi, kaya ndi by elections, ndiye kuti umenewu ndi udindo wa bungwe la MEC. Ndipo pogwira ntchito za zisankhozo muli ndime zambiri. Ndime yoyamba imene ningapereke ngati chitsanzo ndi kalembera, kuti anthu amene akufuna kuti azaponye voti alembedwe mayina awo mkalembera wa voti kuti kaundula wa voti atuluke. Pamene zikumapezeka ngati bungwe la MEC tsopano likukumanizana ndi bungwe la NRB, ndi chifukwa chokuti lamulo linafotokozera kuti umboni ovomerezeka kuti munthu uyuyu ndiwoyenekeradi kuti alembetse kalembera wa voti ndi chiphaso cha unzika.
ndiye chifukwa malingana ndi malamulo bungwe limene lili ndi mphamvu yopereka chaunzika ndi anzathu aku NRB, ndi pamene bungwe la MEC ndi NRB likukhala ngati likukumana chifukwa chokuti chiphaso chaunzika chimene amapereka anzathu aku NRB ndi chimene chikufunikira kuti munthu abweretse kuti azalembetse mkalembera wa voti. Koma mabungwe ndi osiyana ndiponso mwina mongoonjezera asanabwere kwa anzanga ku NRB ndikuti monga nafotokoza kwayambirira kuja munthu kuti alembetse mkaundula wa voti komanso kuti azathe kuponya voti akhale kuti zaka zakubadwa zakwana 18. Ifeyo ndiye kuti ameki amene timagwira nawo ntchito motero ndiwo kuti akwana zaka 18 kupita kutsogolo. Mwina ndisiye kwa anzathu aku NRB akufotokoze mbali yawo. Zero kwambiri monga NRB lamulo limene likhazikitsa NRB likunena kuti NRB ilembe anthu mkaundula wawo waunzika kuti anthu akalembetsedwa athe kupeza zithandizo zina malawi muno. Sikuti machidule NRB imayambira kulemba mwana akabadwa timene timulembe, tikalemba choncho timpatsa chiphaso chobadwa, ndiponso tikapatsa chiphaso chija pamakhala pali nambala imene akhale nayo moyo wake wonse. Nde mwana uja akafika zaka 16 tiwena kuti timpatse chiphaso chaunzika identity card. Komanso posachita paso tizinena kuti NRB idzilembanso kaundula wa maukwati. Ikalemba choncho ndiye kuti tapatsanso chiphaso cha ukwati. Tikatero ndiye kuti NRB ngati munthu watisiya tenanso kuti tilembe kuti munthu wamwalira komanso tipereke chiphaso cha imfa. Ndiye nkhani imene tikunena kuti NRB ikuyenera kuti izigwira ntchito monga mwa malamulo. Tsopano chiphaso chaunzika tikampatsa munthu ndiye kuti munthu uja athe kupeza zina ndi zina pa moyo wake. Monga akafuna kupita ku banki amufunsa chiphaso chaunzika, akafuna kuti munthu akalembetse driver's license afuna chiphaso chaunzika, akafuna kupita ku kapeza passport konseyo afuna chiphaso chaunzika. Ndi anthu onsewo akalanda chiphaso chaunzika chicha amafuna afunse NRB kuti kuno kobwera munthu ndi chiphaso chaunzika kodi zimene watiuza kuti ndi munthu wakuti wakuti ndi zomwezo ife timutsimikizira ngati zizoona kapena sizoona. Ndiye chimodzimodzi mwa zimene amapeza munthu chifukwa cha chiphaso chaunzika palinso kuti amakapeza kuti athe kuvota. Ndiye kuvota kujaso amafunsa kuti munthu wabwera afuna kulembesa kuvota kuti munthu ndiye mweyo. Ndiye zikatero first kuti tithandizire ndiye chifukwa panopo kupeza kuti kutani tikugwira ntchito limodzi ndi MEC. Tono ndibwere kwa Director of Elections kapena kuti kuloyendetsa ndondomeko ya chisankho. Mbuyomu timaona ndithu bungwe la MEC likugwiritsa ntchito makina NRB pochita kalembera wa anthu makamaka mkaundula wa vota amene kodi chinachititsa ndi chani kuti bungwe la MEC mugule makina atsopano amene anthu ena pakadali pano akukudandaulani kuti ayi mwina simunatsate ndondomeko? Zomwe kwambiri chifukwa cha funso labwino limene mwafunsa. Choyambirira mwina ndingolongosola kuti tikamatchula za ntchito ya chisankho timatha kuyigawa mu zigawo zitatu. Timakhala ndi nthawi imene timaitcha pre-election phase, timakhala ndi nthawi imene timaitcha election phase, komanso timakhala ndi nthawi imene timaitcha post-election. Ndiye chimene chimachitika chakuti tikapanga chisankho chija chikatha timafika no mu ndime imene tikuitcha kuti post-election. Mu post-election ndi mmeneno ziganizo zikulu zimayamba kuchitika. Choyambirira kumakhala kuyang'ana kuti kodi chisankho chimene tapanga bwanji, kodi ndi mbali ziti zimene tingakonzenso kuti tikamadzapanga chisankho china kutsogoloku tidzakhale kuti zonse zili bwino. Mwaichi mu nthawi imeneyi pamakhala zinthu zosintha malamulo kapena kusintha ndondomeko yoyendetsera ntchito yogwiritsa ntchito makina kapena kavotedwe ndi zina zonsezo timakhala tikumakambirana nkuona kuti tipange bwanji. Komanso timakhala tikuyang'ana kuti kodi ma international best practices kodi ndi zinthu ziti zimene mayiko ena akumapanga pakayendetsedwe ntchito kachisankho. Ndiyeno bungwe la Malawi Electoral Commission titalongosolanso dzulo lija kuti kufikira chaka chino tinalibe makina athu amene tinganene kuti tinali nawo oti tingagwiritse ntchito pa chisankho
makina amene anapangidwa ndi cholinga choti agwiritsidwe ntchito poyendetsa chisankho. Choncho timabwereka makina ku bungwe la National Registration Bureau. Ndipo ndingopereka chitsanzo kuti tiyerekeze mwina mwake ngati mudziko kandi pabanja. Mwina ngati muli ndi mwana wafika poti wakwatira kapena wakwatiwa, koyambirira samakhala ndi zipangizo zonse ziwiya zonse mwina zoti agwiritse ntchito, amatha kubwereka, amatha kumpasa mbale, kumpasa njinga, kumpasa mapoto kuti akambe kugwira ntchito. Ndeno mwana uja akamba kukhazikika mbanja moja, amayamba nokunena kuti panopo ndipanga zinthu mwa ine ndekha, ndigule mapoto anga, ndigule njinga yanga, ndigule ziwiya zanga. Ifenso ngati abungwe la Malawi Electoral Commission pozindikira kuti makina amene timagwiritsa ntchito anali obwereka, kunafunika kuti tisonyeze kuti ndife bungwe loyima palokha, ndife bungwe limene takula, ndife bungwe limene tingamapange ziganizo zimene zingathandize kayendetsedwe ntchito kachisankho. Mwa ichi chilinganizo chonena kuti tiyambe kuganizira kukhala ndi makina athu zinali mwina mwafundo zimenezi pofuna kuti ifenso tikhale ndi udindo onena kuti titha kuyendetsa chisankho pa ife tokha. Mwinanso mungadziwe kuti pamene tinkapanga chisankho cha 2019 tinali ndi malo oponyeramo voti okwana 5005. And bungwe la chisankho limadziwa kuti malingana ndi malamulo amene amanena kuti pakapita zaka 10 malire ama constituency kapena malire ama ward asinthidwe, timadziwa ndithu kuti tidzakhala ndi malo oponyera voti ochuluka. Ngati bungwe sitingamapange maplani onena kuti tiwonjezera malo oponyerapo voti nkumadalira katundu obwereka. Kunafunika kuti ngati bungwe tikhale naye katundu wathu onena kuti tingwiritse ntchito. Komanso tinafunikira kuti tikhale ndi makina amene anakonzedwa ndi cholinga chonena kuti agwiritsidwe ntchito poyendetsa chisankho. Makina NRB anali makina amene anakonzedwa kuti azitha kulemberapo nzika zimene zakwana zaka 16 ndi kupita kusogolo, koma ifeno timafuna kuti tikhale nawo makina ogwiritsa ntchito pa chisankho pa ndondomeko zosiyanasiyana za chisankho. Choncho kunali kofunikira kuti bungwe la Malawi Electoral Commission likhale ndithu ndi makina ake. Nchifukwa chake patapangika ndithu maulendo osiyanasiyana kukaona kuti kodi kumaiko kwina zimayenda bwanji, kumva kuti kodi madera mwina zimakhala bwanji, kuwerenga ma documents osiyanasiyana. Malawi Electoral Commission inafika popanga chiganizo kunena kuti tiyeni tikhale nazo mfundo zimene tipereke pasogolo kunena kuti tufuna kuti tikhale ndi makina otere, tufuna kuti makina agwire ntchito yakuti. Choncho sikukanakhala kwabwino kuti tipitirizebe kugwiritsa ntchito makina obwereka pamene bungwe la chisankho ndi bungwe loyima palokha, ngatinso mmene bungwe la National Registration Bureau liso bungwe loyima palokha. Zikomo kwambiri. Program yake ndimene yadziwaniza kalembera wa chisankho. Tipumire pang'ono kenako tikhale tikupita ndi program yathu makamakaso kumva kuchokera kwa inu ande mangazanu komanso mafunso amene muli nawo. Malawi Electoral Commission ikoza kusintha zinthu, voti yanga ukomera tonse Malawi, voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera, ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga, mphamvu zanga zili mu voti, ufulu wanga uli mu voti, voti yanga, voti yanga, kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi, kupanga Malawi wokomera tonse. Kuonetsa mphamvu zanga mu voti, kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi, kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi, kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi, nzika yeniyeni mavauta, nzika yopoyera mathoka kumbali, mphamvu zanga zili mu voti, ufulu wanga uli mu voti, voti yanga,
kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti aye ufulu wanga uli mu voti kupitira ndi programu ya dziwani za kalembera wa chisankho pa Zodiac Radio, Zodiac TV komanso Zodiac Online. Ine ndi Dickson Chivwati Gondo ndi akuluakulu kuchokera ku Malawi Electoral Commission MEC motsogozera ndi wapampando wa bungwe limeneli amene wandi Justice Sanabe Ntalimanja tilinso ndi mkulu woona za malamulo ku bungwe limeneli amene wandi David Matumika Banda tilinso ndi mkulu makamaka woona nkhani zokhudza chisankho ku bungwe limene amene wandi Hastings Bota tilinso ndi yemwe amaona nkhani zosiyanasiyana zokhudza kalembe kapena kuti mmodzi mwa akuluakulu ku NRB amene wandi ano chikhungu ndipo tukambirana zokhudza kalembera amene wa chisankho timve kuti kodi ena atiuza zotani kena konso akuluakulu amenewa akhale akuti yankha madzulo ano. Hello mwaswera bwanji? Taswera. Tikudziweni umene mukuimbira komanso kodi inu ndi ndani? Ine ndi Wilson Lilongwe. Kulilongwe Wilson? Yes. Chabwino Lilongwe mbali yake iti? Kulilongwe area 23. Chabwino funso kapena ndemanga? Ndi funso koma twena ndikhanga ndemanga. Funso langa lupita kumena kwa ache ya maybe. Yeah, ngofesi zolo kunalibeko koma pamali nkhani yokhudza makina amene mali dismatiro marina kuti tumiza pia nchiro motumiza mali zase kutoka ku siwese kupita kutale senta. Ena manena ngokuti panaena kana fuso ngokuti zile zikanga zina unonga chisankho maderena ndiena amachiwapo kuti Kenya sika ku Zimbabwe panopo zino then anzao anakamaona kuti yosanganke zama kama fasa kusomo gani wamene tinaonera ka nitagena pesa pa Zodiac yakipomba achia personally kama pa interview yake unaona kuti anapomeleza kuti ka zipendo zinaononga ni mapoti kwina wapi wamene anzao magana kuna kuti sasa kujiwa kipo tangasa kama hizo kwa sisi wamene bobo amene sabu zonda chairperson ameko kabena anzawo amene amakana zosaku sopo kanthu. Chabwino. Kwinaso ndi manga mena fotokozeramo akufotokoza bwino kwambiri nthawi zambiri zikhala choncho atafotokozera choncho kuti anthu ziwa bwino chifukwa nthawi zambiri mbungwe mabwera so limakhala kuti civil education sinayende ati machisanzo ena feti manena kunena kuti iyayi wafuna zalilege mavoti moti chikumbo choti ndikalembese tinalibe chifukwa chona kuti tinali ndi nkhauta kapena mwina tibera mavoti koma ndimene akufotokozera mu pena pake zikuperera sense kunena kuti at least titha kulimbi kuti titha kukhani chikhulupiriro choti tikalembese chabwino kuti ndisavote naso apopo akumasa kufotokoza bwino mwina ndimene ndinakhala tili pachiyambi kufotokoza choncho kubwera pa mawailesi kumafotokoza choncho bwezi mwina sizikubweresa mavuto ngati amenewo. Tathokoza kwambiri anzathu Kulilongwe. Kwambiri. Chipira amenewo kulankhulapo zina mwa zinthu zomwe zikuchitika makamaka mndondomeko imeneyi ya chisankho atsindika kwambiri makamakaso mankhani okudza kufunikira kuwazindikiritsa anthu azokudza ndondomeko imeneyi. Hello. Mwaswera bwanji? Taswera tikudziweni komanso mwene mukuimbira. Akachire Kulilongwe kwera 23. Akachire? Yes. Kuli bwanji ku 23? Kuno wabwino lukamero. Kwabwinonso. Ndiwo mukumbira. Muli ndi funso kapena ndemanga? Ndili ndi funso. Chabwino. Yes. Perekani funsolo. Funso langa ndila kuti imafuna andiyankhe madamu Ntalimanja. Ya funso langa ndila kuti kodi ndizolakika motani nkhani yokhuza mathematics ndizolakika motani atakhala kunena kuti asiyasana gulise ntchito
munjira zimene anthu ena azipani zimene zili zikuluzikulu sakukwanisa kugwirizana nazo popeza kunena kuti njirayo ili ndi mavuto ena ndizolakwika motani kuti asiye kugwiritsa ntchito popeza kuti chinthu chanagula kuzera mu misonkho ya Malawi ndizolakwika motani kunena kuti atati asintha pakatali panopa kunena kuti wina aliyense adzakhala okhutira pa malizati amene angadzabwere mu nthawi imeneyo. Funso langa loyamba. Lachiwiri ndimafuna ndigwirizane ndi aja adula kumene afuna aja kunena kuti iwowa tinamva akufotokoza pa interview na mnaka wanga ndi Joab Chakaza anavomera nkhani yokhuza systematic kunena kuti pali madera ena maiko ena systematic omwe sinagwire ntchito ndipo kundizolamika ndipo nkhaniyo ndiona koma iwo anakana kuikapo comment na kuti sindikwanisa kuyankhulapo popeza kunena kuti zinthu izizi zili ku court ndi sindikwanisa kuyankhulapo pamene bwana watikoiti ndaiwala dzina lawo dzulo tinamva funso lomwelo linabwera iwo anakana kuti zinthu ngati zimene zisitikudziwa kodi kagwiridwe kawo kanchiri kumene akufuna kuzindikira ndizoona kunena kuti zikuza anthu akoza kwakhulupirira kutengera ndi ma statement yawo chifukwa ena akukana ena akubwera kuvomera pa nkhani yokha imene iliyofanana anthu ngati pa zinthu ngati zimene ngati Amalawi titha kukhutitsidwa pa zimene iwo akufotokoza. Funso langa ndi lomwelo. Tathokoza kwambiri mukhale pamenepo mukhale mukulandira mayankho ake. Chabwino ameneonso kuchokera ku area 23 mu mzinda wa Lilongwe makamakanso kufotokozapo zina mwazomwe zidafotokozedwa dzulo komanso mwina kutsindikapo zimene akuona kuti zitachitika. Timvena pakenako akuluakulu amene wakhala kuyankha. Hello. Mwaswera bwanji? Taswera. Tikudziweni komanso kumene mukuimbira. Kuimbira kudeza. Dzina lanu? Anda? Korea kudeza. Korea? Yeah. Chabwino tilankhuleni. Okay, ne ndipofuna ndifuse kuti kodi decision yokugwiritsa ntchito systematic achapeso anapanga okha kapena anapanga onse limodzi ndi commissioner. Ndipo ngati decision inapangidwa limodzi ndi commissioner anzawo samene amagwira nawo ntchito ndiye commissioner ndamene anachokera mu zipani zonse zimene zimaloledwa kusankha commissioner. So kungakhale kotheka kuti commissioner enawo abwere adzalafulenso nawo mbali yawo chifukwa accusations amene akubwera zomakhala ngati kuti decision anayipanga okhandali manja amene ali achairperson. Ndi ndipofuna kuti sikungatheke kuti kodi awayitani commissioner anzawosewo azidzafotokozanso nawo kuti decision tinapanga tonse chifukwa accusation akulenjeka munthu mmodzi khala ngati kuti decision anapanga ndi munthu mmodzi. Komanso funso lina lachiwiri kuti atsogoleri a zipani ngati ma stakeholders mmene anafotokozera kuti pakakhala ma changes apapanga reform. So anawafotokozera pachiyambi kunena kuti tisintha tizigwiritsa ntchito makina as systematic ndipo ngati anafotokozera ma representative a zipaniwo response yawo inali yoti yani kapena anapanga decision without consultation ndipo consultation inalipo. Funso lomaliza kodi malamulo amanena kuti yani mphamvu ili ku ma stakeholders ngati azipani amene akumalankhula zambirimbiri ndi maziyeso ziona kapena mphamvu zidaperekedwa kwa electoral commission kuti kozopanga decision ma commission andena osamena magwira ntchito kumeneko kuti titsatira izi ndipo kodi malamulo anatsatidwa kapena malamulo sanatsatidwe. Ndipo funso lomaliza kodi iyoyo ngati commission imapasira mphamvu kuti izendera maganizo ama stakeholders kapena constitution kapena malamulo adapereka mphamvu kwa iwo chifukwa zimene likumazimva kunja zokhala ngati kuti zipani zina kapena ma stakeholders ena ndi amene ali ndi mphamvu zonena kuti akhoza kumayuza meki zochita. Kodi meki ikuyenera kuti imvere ndani? Imvere malamulo amene anayikhazikitsira kuti azitsatira pogwira ntchito yawo kapena imvere ma stakeholder? Zikoma kwambiri. Tathokoza kwambiri. Ndikhopa kuti mukuyenera kuti muyankhe mafunso amene aperekedwawa achifukwa ndochulukirapo kenako tikhalenso tikubwerera kwa iwo amene akutsatira program imeneyi. Zikomo kwambiri. Ndiyambire kwa a Wilson ku Lilongwe komanso mundilole kuti ndayamikira anthu akwera 23 amafunso kwambiri. Tiyambire ni kubwera kuno anthu akwera 23 akuoneka kuti
amatsatira ndithu programu iyi mwachidwi ndipo kuti ayamikire. Wilson afunsa kuti kodi zikuoneka ngati mayankho akusiyana. Wilson mayankho sakusiyana, mukati mumvetsetse bwinobwino tiyambire ku programu imene tinachita ndi Mr. Joab Chakhaza aku Zodiac konkono. Funso linalero kuti kodi Smartmatic ikumveka ndi nkhani zambiri ndipo muyankhapo monena kuti chani. Ndinayankha choyamba kuti chifukwa chokuti ndi nkhani zokhudza malamulo mundilole kuti ndisachite kulowa mkati kwambiri chifukwa chokuti ndikhoza kupezeka kuti ndayankha zinthu zokuti mwina ndilibe mfundo zokwanira. Koma ndinafotokoza kuti zoonadi takhala tikumva kuti kunali nkhani ndi zina kuchoka ku Kenya komanso ku Venezuela, ndayiwala kuti ndinatchula dzina lina ndinalo kuti chani. Koma chimene ndinanena chinali chokuti nkhani zonsezi mukazifufuza ifeyo ngati ameki sitinapezeko chifukwa chokuti chioneke ngati kampani iyi siyoyenerera kuti ipatsidwe business, ndifotokoze motere kuti itipatse makina amene tikugwiritsa ntchito. Motero kufika pamene tili pano chiganizocho chidakali chomwecho. Nkhani zimene takhala kuchokera pamene tinachoka ndi interview chakusafika tsiku la lero, kafukufuku amene tapitirira kufufuza malinga ndi mafunso amene akubwera, sitinapezebe china chilichonse chosonyeza kuti kampani iyi inachita chinthu chokuti ifeyo ngati abungwe la meki tikayike kuti tinapanga chisankho cholakwika. Komanso panali funso lokuti kodi sizingatheke kuti contract ndi Smartmatic tingoyichotsa. Ndifotokozere motere choyambirira Smartmatic monga munafotokozerera ndalama zimene bungwe la meki linapereka kugula makina ndi ndalama za boma. Contract yokuti inakhazikitsidwa bwinobwino simumangodzuka kuti basi contract yatha. Chifukwa inu ndine tikagwirizana ndipo tasayinirana contract kuti ineyo ndinene kuti abasi contract kuthera pomwepa, pakwenekera kuti pakhale zifukwa zovomerezeka pa malamulo. Koma ndikangopezeka kuti contract yondanena kuti abasi yatha lero ifoti ndifuna ingotha, ndiye kuti ineyo ndipezeka kuti pachizungu timati ndapanga breach contract iyo, ndiye kuti ndifunikanso kuti ndipereke chindapusa or damages. Contract imene bungwe la meki inalowa ndi Smartmatic si inangopanga chabe, tinatsatira malamulo komanso ndondomeko zonse zimene zinakhazikitsidwa. Pamene ifeyo taunguza palibe chifukwa chovomerezeka ndi malamulo or legal justification kuti tinene kuti contract iyi yatha. Titati tipange choncho ndiyo tipezeka kuti ndalama za boma la misonkho ya anthu imene tinalipirira makinawo ndiye kuti zalowa m'madzi. Komanso chindapusa chimene ndafotokozera ndichokuti ndikuti tifunikanso tilipire ndimene ndalama inaso kuti misonkho ya anthu. Komanso makinawo tayamba kale kuagwiritsa ntchito, kalembera gawo loyamba tagwiritsa makina omwewo, komanso gawo lachiwiri limene likuyenda tikugwiritsanso makina omwewo, gawo lachitatu limene likubwera ndi masiku onjezera gawo loyamba ndiye kuti tikugwiritsa ntchito, kusonyeza kuti maplani onse amene tapanga, mabudget onse amene tapanga ngati bungwe la meki ndi ndalama zimene zagwira ntchito kale, ndiye kuti zonsezo zikhala zalowa m'madzi. Chikhala chinthu chokuti ngati bungwe la meki sitikulabadira chuma cha boma, ndalama, misonkho ya anthu kuti tingodzuka lero ndikunena kuti contract yatha popanda chifukwa cholozeka pa malamulo. Korea kudedza nafunsa kuti kodi makinawa chair anapanga okha. Ndilumikizane ndikufotokozera Mr. Matumika Banda koyambirira kuja kuti kodi ziganizo za kumeki zimayenda bwanji. Ziganizo za kumeki monga nafotokozerera zimapangidwa ndi commission imene ili chair komanso ma commissioners. Ndiye chisankho china chilichonse kuonjezera zokuti meki isiye makina akale amene amabwereka ku meki ikagule makina atsopano zinachitika ndi commission, ndiye kuti chair ndi ma commissioners osati a chair okha. Ndiye kuti
cheya akayankhula amakhala kuti akuyankhulira bungwe lonse sikuti akuyankhula payekha kusonyeza kuti mawu amene tikufotokoza pano ikufotokoza ndi Malawi Electoral Commission sindikufotokoza ndine Anabel Ntalemanja kapena Mr. Matumika Banda kapena Mr. Bota ndi Malawi Electoral Commission imene ikuyankhula ndiye kuti all ma commissioners kumene aliko ndiye kuti tikanena kuti commission inapanga chisankho ndiye kuti ndi commission yonse ndikukhulupirira kuti ndayankha pamenepo ndiye panali funso lowonjezera kuti kodi ma stakeholders achipani anadziwitsidwa kapena MEC inangopanga yokha chisankhochi mwanseri monga anafotokozera Mr. Bota Malawi komanso Mr. Matumika Banda kuti chisankho china chilichonse MEC ikamachita imadziwitsa ma stakeholders chimodzimodzinso chiganizo chokuti MEC igule makina atsopano inadziwitsa zipani ngati ma stakeholders komanso ma stakeholders ena onse komanso mowonjezera kuwadziwitsa maulendo amene anachitika kupita kukayenda ku maiko ena kuti tikaona kuti anzathu amapanga bwanji ma representatives azipaniwa analiko anapita nawo ndithu ndikukaona kuti anzathu amapanga bwanji chisankho ndikupangika kuti amene zafikirapo ife tikufunikanso tigule makina anzathu ma stakeholders ma political parties anali nawo pa chisankho chimenechi angakhalenso kupita ku Taiwan kukaona kuti kodi Smartmatic imene tikufuna kuti tiyipatse contract ili pati ndipo imagwira ntchito motani panalinso representation ya political parties kusonyeza kuti anzathu atayenda nawo limodzi kuyambira kwayambirira ndipo sanatsutse kuti musagule makinawo chifukwa chani akutsutsa panopo mwina ndiyayika mawu mkamwa ino ngati anzathu wa media ndingakonde mwina mutafunsanso kuti mwina tingathe kumvetsa limodzi koma kuyenda ndithu tinayendera limodzi ndithu ndipo decision yopochitika MEC sinangonena kuti tafika ife tikusankha makina ena ndipo makina ndi awa komanso makina awa ndingonena mowonjezera kuti tsiku limene amabwera ma political parties anadziwitsidwa kuti makina ajafika ndikukalandira ku airport komanso mwezi wa July omwewu ndi August MEC inakhonza ulendo ndithu maplani kuyendera zipani zonse imaitana president komanso secretary general ndi NEC tingotero eti ndi akuluakulu okwanira 10 azipani zonse MEC inayenda ndithu dziko lonseli kukumana ndi azipani komanso azitsogoleri awo kuwaonetsa kuti makina aja ndi awa komanso amagwira ntchito motere kufotokozera bwinobwino kuonjezera apo MEC inayitananso ICT experts auzipaniwa kuti akumane ndi ma ICT experts aku MEC kuti makina atagula aja ndi awa ndipo ntchito amagwira motere komanso tinali ndi kalembera woyesezera mu September tinafotokozeranso ma stakeholders athu kuti poti makina awa ndi atsopano sitingangowatenga ndikukangoyamba kalembera weniweni kukufunika kuti tichite kalembera woyesezera kuti tione kuti kodagwira ntchito bwanji kumalo kotentha akagwira ntchito bwinobwino kozizira terrain yotere kodagwira ntchito bwanji ndipo tinachitadi kalembera woyesezera uja tinakafotokozereranso kwa ma stakeholders athu kuti makina awa tinakayesezera ndipo zovuta zimene tinaona ndi izi ndipo takhonza motere pano takhonzeka tikukayambano kalembera weniweni ndiye mwachidule ndondomeko ndina imeneyo komanso anzathu achipani tinayenda nawo limodzi funso lomaliza linali lokuti kodi mphamvu ili kwa MEC kapena kwa ma stakeholders ndiyankhe motere kuti MEC inakhazikitsidwa ndi malamulo malamulo akulu a dziko lino constitution komanso tili ndi Malawi Electoral Commission Act mphamvu yoyendetsa zisankho ili m'manja mwa MEC ndipo MEC ndi bungwe lokuti lili independent kapena mafunika ligwire ntchito mwa ufulu osati lichite kuuzidwa zochita ndi wina aliyense kaya ndi boma kaya ndi bungwe sila boma kaya ndi zipani kaya ndi munthu kaya ndi candidate bungwe la MEC
limene ligwira ntchito mwa independent. Koma monga anafotokozerera Mr. Matumika Banda ndiyokuti pali magawo ena malamulo amanena kuti tipange konzati ndi ma political parties. Koma kupanga konzati sindiye kuti kulamulira. Sichoncho ndikuti kukhala ndikukambitsana eti mwina akhozopereka ma proposals, ma suggestions, koma mphamvu yomalizira ili ndi bungwe la MEC kuti lipange chisankho chimene decision kutengera ndi malamulo amene anakhazikitsidwa ndi dziko lino. Mwina mwachidule ndiyankhe choncho, mwina pangakhale powonjezera. Mwina kungonjezera pang'ono kuti mwina funso lenene limene likufunika ndilonena kuti kodi makinawa atagulidwa chinachitika ndi chani kuti amalawi adziwe za makinawa. Ndi munafuna kungonjeza zimene anena chairperson kuti makina atati abwera ndipo tapanga chisankho ndithu kuti tifuna tiyambe kalembera wa anthu oti azaponye voti mu 2025. Tinapanga misonkhano yosiyanasiyana kuonjezera misonkhano imene anena chairperson kuti tinakumana ndi atsogoleri onse azipani chipani chilichonse pachokha komanso zipani zina molingana ndi mmene inali ndondomeko timakumana nazo mwina zipani zingapo pa tsiku limodzi. Koma ndithu chipani chilichonse tinakumana nacho ndi atsogoleri ake achipanicho ndikuwafotokozera kuti makina aja timanena kuti tigula aja ndi amenewa ndi timapangira demonstrate ndithu kuti zothekera zimene makina amene amakwanisa kuchita ndi izi zonsezo tinafotokozera. Komanso ndi misonkhano ndi atolankhani ma media managers atolankhani ma community radios nawonso tinapanganso msonkhano wawo ndithu nkuwaonetsa ndithu kuti makina amene agwiritsidwe ntchito pakalembero wa chisankho komanso ma processes ena onse amene akubwera after chisankho makina ake ndi amenewa. Tinawunikiranso ndithu kuti makina amene amagwira ntchito motere. Mongofuna kutsindika tinalinso ndi msonkhano winanso wapaderadera umene tinakumana ndi mabungwe amene si aboma ma CSOs nawonso tinapangira msonkhano wawo wapaderadera ndikuwafotokozeranso kuti makina aja tinkanena aja kuti kuchokera kumene timagwisa ntchito makina a NRB tagulano makina athu tinafotokozeranso ma CSOs kuti makina amene amagwira ntchito yotere. Pomalizira penipeni mafuna nditsindike ndithu kuti amene samadziwa za makompyuta tinachitawauza ndithu azipani kuti matika kumana ndi atsogolero timawauza ndithu kuti ngati pali mafunso ena amene timati pa Chingerezi mati a technical onena kuti mwina atsogolera azipani osangathe kufunsa komanso osangathe kumvetsetsa asungire mafunso amenewo ndipo auze amene amadziwa za makompyuta akadaula za makompyuta kuzipani kwawoko. Tinapanganso msonkhano wina ndithu wapaderadera umene tinayitana akadaulo onse amene amadziwa za makompyuta kuzipani. Ndiponso pa msonkhano umenewo tinayitananso amene timati ICTAM ICT Association of Malawi anaiso nawo kubwera ngozakhala ngati mwina lifari ndi kumene kuja ndithu tinafotokozeranso akadaulo azipani aja amene amadziwa za makompyuta ndikuwafotokozera ndithu kuti makina aja timaonetsa atsogoleri anu azipani ndi amenewa muli ndi kuunikira kotani kapena zimene mukufuna ndithu kuti mumvetsese zoti mukafotokoze kuchipaniko amene ajaso tinapangira demonstrate ndithu kuti makina aja ndi amenewa ukadaulo wake ndotere zothekera zake ndi zotere ngati panali zina zimene amaziona ndithu zofunika zofowoka amafunsa mafunso zonse zinayankhidwa. Ndipo achidule ndithu tinganene foto zomotero kuti kodi chimene chitika ndi chani kuti tikhale kuti mpaka na makina amenewa akugwira ntchito zomwe kwambiri. Chabwino program yake ndimene yadziwani za kalembera wa chisankho pano pa Zodiac muli ndi mwaiso opereka ndithu mafunso anu komanso ndemanga zanu. Tikapumira pang'ono tikhale kubwera ndi gawo lotsiriza limenenso tikhale kumva kuchokera kwa inu amene mukutsatira program imeneyi. Malawi Electoral Commission ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti yanga mphamvu zanga zili mu voti ufulu wanga uli mu voti voti yanga voti yanga kulimbikitsa tsogoleri wa demokrasi kupanga Malawi wokomera tonse kuonetsa mphamvu zanga mu voti kusankha tsogoleri wolimbikitsa umodzi
kusiyana kuchokera zipani zipembedzo tonse nda Malawi kuvota ndi ufulu ndi udindo wokonza Malawi nzika yeniyeni mavauta nzika yopoire mathoka kumbali mphamvu zanga zili muvoti aye ufulu wanga uli muvoti voti yanga Malawi Electoral Commission ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera ndeno ndi yachinsisi sindilengeza voti painaforozera kuti ili ndi gawo lotsirizira programu ineyi komano nkhani yake ndiye kuti muli ndi mwayi onse ndithu opereka mafunso anu komanso ndemangazo kuti akuluakulu ameki komanso NRB apereke mayankho ake. Hello, muli bwanji? tili bwino ka inu? Ine ndili bwino ndithu. Tikudziweni komanso kumene mukuimbira? Apapa mwafika kumangochi wa Kulungwena musimu ang'ombe Kalanda Kenzo Smart. Chabwino. Ndithu. Muli ndi funso kapena ndemanga? Ndili ndi funso. Koma ndisana vida pa funsolo ndiyambe choyambilira kuthokoza iniyo Azodiac. Pa zimene mukuchita kumaulusa mapulogalamu ngati awawa apapa ndithu tikuyamikireni kuti mukubwerera mwakale ifa pakachiva natha munabwerera mbuyo apapa tikuyamikireni kuti mukubwereranso mwachikale ndithu. Chabwino. Tabadwaso matsopano. Hello. Kumbani mwadiba? Ndimanena kuti mukuti tabadwa matsopano. Apapa zikuoneka kuti mabadwaso matsopano ndithu. Chabwino, lankhulani. Akonde ine futhi limene tilalawo apapa ndiloti tikapedza mwina funso linafusidwa kale silithokozera ndakhala ndikuyisatira pologalamu kwa masiku 3 koma sinamve funso limene ndilafusidwa. Mati kuti tikapeza pena pake kuti abwera a Electoral Commission yo akupanga register ngezi kupezeka kuti pena pake a NRB palibepo titani. Chabwino. Chachiwiri funso lachiwiri ndirakuti zamveka kuti kwagudwa makina anyuwana anatero ameki Electoral Commission wanatiuza choncho. Chifukwa chani kapena chinawapangisa ndi chani kwenikweni kuti makina asagwise ntchito makina amene anagwisa ntchito mbuyomu kupeza makina anyuwana. Chabwino. Funso lachiwiri limenelo. Funso lachitatu zinamvekaso kuti anatiuza kuti anatenga azipani onse kwaisa pamozi ndikugwirizana kuti tipeze makina ngati amene wawa. Nde apapa zamveka kuti makinawa mbali ina maiko ena amene anagula makina ngati amene wachisankho sinaende bwino zikumveka choncho. Apapa zamveka kuti kunoko iwo wagula makina ngati omwewo. Amene sanaendesatu bwino zisankho maiko enawo. Pati palibe upangiri wina wake umene iwo angapange kufufuza kuti ndi chifukwa chani makina amene wawa anthu kunoko akuwada kuti asagwiritsidwe ntchito ngati azipanizo saboma. Chabwino. Basi ndine Kalanda Kenzo Smart kunoko Kulungwena kumangoze. Tathokoza kwambiri Kulungwena. Zikomo kwambiri bwana. Zikomo. Timve kwa ena apa kenako chair komanso akuluakulu ameki ndi NRB akhale akupereka mayankho. Hello. 999-566-711 999-566-711 ndiyo namba imene mungagwiritse ntchito. Hello. Bwana. Mwaswera bwanji?
Ndaswera bwana Masabwanji. Taswera tikudziweni komanso kumene mukuimbira. Ine Alfred Tsitsi. Andani? Alfred Tsitsi. Alfred Tsitsi. Kunkoma Lilongwe East. Oho. Poyamba titokoze chifukwa cha program yako imene mwayibweretsa apa. Komanso titokoze bungwe la megi monga lilipa kanema apa. Kufotokozera mafunso amene akufunsa Malawi. Mudakali pa line. Yes. Poyamba titokoza bungwe la megi lomwe lilipa kanema funa kuyankha mafunso nkhawa zimene zili na Malawi, dziko lathu la Malawi. Ineyo ndifuna ndichiteko ndamanga pa program imene yayikidwa papai. Ndamanga yanga ndiyakuti dongosolo limene lafotokozedwa komanso kwa iwo amene apereka mafunso ndi amene ayankhira achairperson athu komanso ndanza onse kuyankha mafunso awo amene tikupereka. Akuyankha mogwira mtima komanso akuyankha mosayikira mbali munthu komanso mosaona kuti tikhoza kupanga njira modani malingana ndi mene zinthu zilili. Ndamanga ndiyakuti iwowa ngati bungwe lathu la megi limene tidalidalira kulisankha kuti ndi imene liyendetse chisankho cha 2025. Ine ndikuona kuti njira zonse zili bwino, palibe cholakwika, palibe chosokonekera, koma kuti tangoza kulisa Malawi tidangodzala ndi moyo oti tikamva zinthu zabodza zoti tilibe nazo umboni basi ndiri kuzibweretsa mundziko kukhala ngati chinthu chija chikhale ngati mophokoso kapena kuti chinthu chija chikhale ngati chinthu chosayenera. Koma chifukwa tikazimvetsetsa kapena kuti tikamaonetsetsa ndi mene dongosolo limene lidasatidwa zikuonetsa kuti mbali zonse azipani komanso mabungwe oti siaboma oyima paokha anapereka ndamanga zawo amene ovomereza pa zinthu zimene zidakhalira ndi mene zinthu zingayendere. Ndino koma tikudabwa kuti anthu akuyima pachulu mwina kumadana ndi chairperson wathu komanso ndi anzawo ena komanso mwina ndi staff yonse tangutere kuti ndi staff yonse imene yakumeka imene zinthu zilili malingana ndi dongosolo limene lidakhazikitsidwa kumapuyoko kuti kodi chisankho cha 2025 tiyendetse motani. Mathematics imeneyi machine idavomerezedwa kudzera mbali zonse. Ndino funso langa linakuti kuti pamene timapanga dongosolo la chisankho chifukwa amene mbali zonse azipani kuti tiyendetsa motani chipani kani dojira masankho nangano njira zake zimene titsatitsate njira zanji. Ndino zonesa kuti njira zonse mbali zonse adawayirana kubwera nkuvomereza kuti tine kuti kwa anthu amene mwina aukayikira ndi machina amene wawa tine kuti amene adawasankhawo kuchipaniko sadali kuthekera nanga chifukwa chani pamene ayamba ntchito adavomereza ndino tsopano kuyamba ukwenya bungwe la megi kuti anthu amene adawasankha kuti akayimire mekiko sali woyenera ndiye bwanji osawayirana amene adawasankhawo awafunse mafunso komweko kenakano akawafunsa awapatse zoyenerera kenakano mwina zimene awapatsezo amene adawasankha kuti akayimire kumekiwo ndino kuti ifeyo atiuze izi koma atidagwirizana izi nchifukwa chani kuti adakwanitsa kuwafunsa akudzipani kwawoko kuti tauzidwa izi kapena machina amene tigwiritsa ntchito asali woyenera ndipo wene titsalenjereze ndefe tukana izizi kuti sada wafuse 2-3. Chimene ndikuona ine kumbali yanga ndikuona kuti dongosolo ngati mene zinthu zilili kumbali yanga ndiye zili bwino chameno malizani kumbali yanga zili bwino palibe chinthu cholakwika china chiliyonse koma kuti tangodzala ndi mtima wankhwidzi ofuna kuononga zinthu chifukwa choti Malawi tidazero kusakaza kuononga zinthu zoti zinthu zabwino bwino. Ndino sikudziwa kuti kodi pamene wapa ngati fa Malawi tingagwirane manja bwanji kuti zinthu zilongarotere utheke chabwino sajike soma magawo ngati wala kwengara mira anthu abweretsa chifukwa kuti chisankho chikhoza kuonongeza zinthu zabwino bwino. zikomo kwambiri ndamanga yanga ndimene yoyo ndikuona kuti bungwe lonse la megi lili bwino maboga monse amene adayikidwa ndi mmene zingawi zikutsatira zili bwino bwino koma kungofuna kuti anthu angofuna sokoneza zabwino bwino chifukwa chakuzolowera mwina uononga ubanga mmene ntchito imene umakhalira mambuyo muno. Zikomo bwana tathokoza kunkhoma zikomo kwambiri pano wanga amene kuchokera kunkhoma panaliso Solina
tiyankhe magawo amene wakenako titsanzike pano. Zikomo kwambiri. Choyambirira ndiwathokoze a smart ku Lungwena chifukwa cha funso lawo limene afunsa lokhudza ndi mashini. Ndingopangabe mobwereza popeza amanena kuti mphini yobwereza ndimene imacha. Tinalongosola kuti tikamagula makina akuluakulu ngati amene waogwiritsa ntchito sitimapita mu stolo nkukangotenga makina amene tawapeza ali pa shelf ngati mene munthu umakagulira bread, ngati mene munthu umakagulira foni. Mukamagula makina ngati achisankho pamafunika kuti bungwe la chisankho likhale pansi lipereke maganizo kunena kuti kodi makina amene tikufuna kuti tigule tikufuna kuti akhale makina otani, adzagwira ntchito yanji. Chimodzimodzi ngati mene amapangira anthu ukafuna kuti mwina mwake umange nyumba umatha kumpeza munthu amene amadziwa zolemba mapulani a nyumba nde umamuuza kuti ineyo ndikufuna nyumba ya zipinda ziwiri, ikhale ndi chipinda chosungiramo zakudya, ikhale ndi kitchen, ikhale ndi malo osambira, ikhale ndi zina ndi zina. Umapereka zimene ukufuna nde munthu uja amalemba plani yoyambirira nkukuonetsa iweyo nkuchonga kunena kuti mukonze apa mukonze apa mukonze apa. Bungwe la Malawi Electoral Commission lachita chimodzimodzi. Anakhala pansi kunena kuti popezapo makina amene timagwiritsa ntchito mbuyomu aku National Registration Bureau si makina amene anakonzedwa kuti adzagwira ntchito ya chisankho, tiye tikhale nawo makina amene ntchito yake ikhale ya chisankho. Ndipo makinawo tufuna kuti akhale ndi zoyenereza zakuti. Zonsezo zitapangidwa zinavomerezedwa monga alongosolera apampando komanso bwana Matumika Banda kuti commission inavomereza kuti mmene mumu ndimene tikufunira kuti ifeyo tikhale ndi makina athu. Kenakono inabwerano ndondomeko yofunano kugula kupeza kuti kodi makina amene wawa tigula kuti. Mmene bungwe la Malawi Electoral Commission linkapereka mfundo zonena kuti tufuna makina akuti tinalibemo dzina lonena kuti amene angatipatse makina amene wawa ndi wakuti. Tinalibe dzina koma tinayitana makampani kuti apereke makalata awo malingana ndi zofuna zathu kuti ngati angathe kukwanitsa kutipatsa makina oti agwira ntchito imene ife tikufuna. Mwaichi tinatsatira ndithu ndondomeko zonse zimene zili zovomerezeka malingana ndi malamulo a dziko la Malawi pa nkhani ya kugula katundu kumene mabungwe amene amalandira ndalama zawo kuboma amatsatira. Choncho tinatsatira ndithu ndondomeko zonse zija mpaka na kudzafika kuti kumapeto kampani imene inapezeka kuti yasankhidwa kuti itha kutipatsa katundu ameneyo ndi Smartmatic. Mwaichi si ukanathekanso kuti tinene kuti tibwerere tigwiritse ntchito makina a National Registration Bureau. Mwina pongofuna kuunikirapo pang'ono, mwina mukumva anzathu aku National Registration Bureau alongosola kuti makina amene amagwiritsa ntchito panopo akusinthanso kusonyeza kuti technology ikusintha. So pano nkhani ndiyonena kuti ngati eni yake a technology ewo imene tinkabwereka akusintha kupita ku technology yatsopano, kodi mwina chikanati limbitsa ifeyo ndi chani kuti tipitirizebe kugwiritsa ntchito technology yakaleyo ndi chani. Komanso pozindikira kuti technology imene timagwiritsa ntchito ija mwina mashini enanso panopo achepera sitikanatha kukwaniritsa kufikira ku madera onse amene timafuna kuti tifikire polembetsa komanso kupanga kandi nkhani za nominations achulira zija. Choncho kunafunikira ndithu kuti bungwe la Malawi Electoral Commission likhale ndi makina apaderadera amene ligwiritse ntchito pa ntchito yakalembera komanso ndi ntchito zina zimene zikhaleko kutsogoloku pamene tikupitisa tikuyendesa chisankho cha 2025. Nati ndizongosole motero pa nkhani ya makina amene wazikomo kwambiri. Tikuyena kubweranso pano mawa kutiuza kuti titsala ndi mphindi imodzi koma acheya mwanga timutseke. Zikomo kwambiri tithokoze kuti munatilandiranso lero. Uthenga omaliza ndi wokuti anzathu akugawo lachiwiri tiyeni tipite tikalembetse amene tili ndi chiphaso kaya chinasowa chinasweka chinaonongeka kaya sitinalembetseko tiyeni tonse tikafike ku masenta ndipo kumene kwakatithandiza moyenerera malingana ndi chimene tili nacho. Komanso ndipemphe kuti tikumbukire kuti kulembetsa nkaundula ndi ufulu wathu komanso udindo wathu. Komanso ndipemphe kuti tikamva
zina ndi zina tizifunsa kaye kuti timvetsetse chifukwa nkhani zina zimene mwina tikumamva ndizoti zingotisokoneza kuti zinthu zisayende bwino. Chomaliza ndipemphe kuti ife tonse amalawi tisunge bata ndi mtendere. Nkhondo simanga mudzi komanso nkhani zimatha ndi kukambirana zikoma. Chabwino ameneyo ndi mai Justice Annabel Ntalimanja amene ndi wapampando wa bunge la Malawi Electoral Commission komanso tinali ndi akuluakulu kuchokera ku bunge limene lameka David Matumika Banda imwe ndi mkulu wona za malamulo. Tinalinso ndi Hastings Bota imwe ndi mkulu woyendetsa ndondomeko za chisankho Director of Electoral Services komanso mabaderadera ndi mthokoze mzanga amene amatanthauzira amene ndi Leah Banda komanso ena amene achititsa kuti program imeneyi itheke pa Zodiac Radio, Zodiac TV komanso Zodiac Online. Tikumananso mawa ine ndi Dickson Chivwati Gondwe ndifuneni usiku wapambana. Malawi Electoral Commission ikoza kusintha zinthu voti yanga ukomera tonse Malawi voti yanga kusankha mtsogoleri osatengera kuchokera